Pernah main perek gak lo? Yang kata Adit bener gitu. Yang kata Adit menguras rekening itu. Penguras rekening. Iya, rekening. Mungkin. Pernah lo pijit-pijit pernah pijit? Kenapa lo gitu? Karena minum dia. Minum itu. Kenapa gue Dari produsernya dulu yang megang The Comment. Si Kang Demon. Oke. Surya mau tuh sama si Tora. Enteng. Begini. Ngambil motor begini. Ngambil motor begini. Iya. Ngambil motor ke belakangin. Iya. Temenku kan naruh iring jalannya waktu Udahlah, akhirnya biasa. beradaptasi dan bisa juga. Soalnya itu sebenarnya hanya talk show, cuman emang agak berbentuk yang feminim dan emang terbuka gitu. Maksudnya macam cewek gitu. Minum.